Panglimbak ekonomi ring Bangli, pamekas ring panguntat warsa 2018, durung nyihnayang panincap sane becik. Satunggil potensi sane wenten patut kalimbakang becik sakadi ring kawentenan UMKM. Parindikan punika kabaosang Kepala Bagian Ekonomi Setda Kabupaten Bangli Ni Luh Ketut Wardani. Manut Wardani, ring warsa 2018, kawentenan ekonomi ring Bali durung nyihnayang panglimbak sane becik. Makudang-kudang pangupaya patut kalaksanayang mangda ekonomi Bangli prasida katangiang malih. Silih tunggilipun ring kawentenan UMKM. Sane mangkin akeh UMKM nyihnayang panglimbak sane becik. Parindikan punika patut setata kapidabdabin saha pamrintah kapatutang ngicen panyokongipun. Napi malih kawentenan kredit usaha rakyat dahat ngwantu krama pamekas pelaku UMKM. Parindikan puniki taler kasanggra becik antuk krama. Akeh debitur saking wewidangan Kabupaten Bangli sane sampun ngawigunayang layanan KUR puniki. Banyak UMKM yang sudah kita bina, baik itu yang sudah mengakses KUR maupun yang belum, wajib bagi kami, khususnya di bagian perekonomian yang selaku fasilitasi, selaku administrasi, fasilitasi, yaitu membina baik yang belum mengakses KUR, wajib kami juga harus sosialisasikan maupun kita bina sehingga bisa lebih banyak lagi untuk bisa mengakses. Kita berharap mereka bisa, walaupun sekecil apapun dana yang dia miliki, permodalannya bisa dibantu sehingga bisa menumbuhkan, apa, kegiatan perekonomian yang dia lakukan. Ring warsa 2019, sosialisasi mapaiketan ring penyaluran KUR taler kantun kalaksanayang, mawinan sayan akeh krama sane ngrasayang kawigunanipun. Antuk kawentenan KUR, kaaptiang taler mawasana majeng panincap ekonomi ring Bangli, wiadin panincap daya beli. Salami puniki, krama Bangli wantah ngandelang pertanianipun kasokong taler antuk pariwisata. Angga Ratana, Bali TV.